Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Karbi Rong Asar Amei atum pen ingdeng nerkep General Conference Tirkem Amei lapen ke Borjan Havar Amei atum pen chingrumsi pherangke amei kangni. Hukum Sing Teron pen japon lensi bang 800 susi arat atum BJP along kachepokdun. West Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoilong Tapat Havar arat atum adui hoilong kacheraikom along ke Karbi Anglong arat atum ta arjapdun thiplo pusi Samson Ingti pen pachini pon. Ove Club atum pen chepatirpi ponsi Phonglongpet Havar along pen ingdeng kep lapen ingdeng krehini asar langkindun atum aphan karcho. Borjan KCS Zone pen Zonal Karbi Youth Festival kethirthip adim ketalon ponji adim along Vojaru aklam along semi JCB pen kepangthai asai deng pon bomlo. Chitung Langso pen kilometer 2 susi Eklavya Model Residential School hem kimrang bomlo. Angpong Ingti Kathar semi non kevangji MAC kilik along Rongkhang MAC pen kilik karjapdunji aphan chesik chedang pon bomlo. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Aru niphai 20 arni lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pon Dillai Joseph Terang Memorial Community Hall along adap porphai 10 apor malom Karbi Rong Asar Amei KRA ingdeng nerkep rat ameipi nini apharman kepaman ponji aputhak Dillai aklam mate Mini Stadium along nini apharman kepaman ponji aputhak Borjan Havar Amei lapen Tirkem Amei atum chingrumsi pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni pon rapet Tirkem Ameiphu Nubin Terang lapen ke Nubin Rongpi konchunbang lapen ke Borjan Havar Amei pen ameiphu kehai Tokbi lapen ke Dorsing Hanse konchunbang, adunthu Harlongbi Ingti Kathar dun ameiphu lapen rapchunbang Harsing Ingti Taro, adunthu dun ameiphu Lawrence Kro lapen ke klem rapet Men Taro lapen ke Humsing Kro atum penta labangso pherangke amei along chetongdun. Labangso pherangke amei along pen lamthe pachini pon ateng botangte Karbi Rong Asar Amei ingdeng nerkep General Conference niphai 18 pen niphai 20 pusi kedamtang Tirkem Amei keseng ponlo semi cheparai pondetlo. Bonta Tirkem Amei atum pen semi kachesik kachedang ketangtedet ajok pensi labangso arni semi puthot larthu nangkoklo pusi Nubin Terang pen lamthe pachini pon. Lasi non kevangji Aru niphai 29 lapen ke 30 arni pensi chingvai sar pensi lamthe semi puthot paklang pon thupo pusi labangso pherangke amei along pen pachini pon. Lapen ke labangso arni abangke rong arlo adam asar chojun chorkhli sikarkhli abang semi pajok pon langpo puta alanglitum pen pachini ponthu. Borjan pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Jangmi 26 arni dak ningkan ase damai ni nerkep angdeng Karbi Rong Asar Amei ni seng ponlo, 26, 26 arni. Halaso ahut nelitum nangpachini ateng ke non Aru 19 lapen 20 arni si kepadoji pu chesik alamthe pangdak ponlo. Nelitum ada non ke kechokche, kechokche kali, kelele, keplekple, katikup ison sonni do apotsi Aru chiklo 20, tarik 19 pen 20 padonedetlo. Lasi non KRA Tiripi Amei pen alam kelong pon ke non kevangji Aru chiklo 29 lapen 30 arni si pado ponpo. Laso alam si nelitum dak Tirkem Amei ahin pen pangdak ponlo. Lasi rat aphan choningri 29 lapen 30 arni helo di Karbi Rong Asar Amei nerkep angdeng ningkan ase ameipi pado ponpo. Laso nangchetong pulang kadokave ta ahin pen. Karbi Anglong along ta non amat ke BJP atum kangtang rak ajok pensi kedamtang MLA kilik ahut pen semi Karbi Anglong angkang Longpho LAC along pen semi BJP atum pensi ongdung a-vote pen chepahai pondetlo. Lasi Karbi Anglong along non amat ke kaprek a-party atum kehaiji amat ke thangnat ning chethe kavedet ajok pensi Lumbajong MAC constituency keparlo pon Langmili ahavar along abarim APHLC klembangphu Hukum Sing Teron pen japon linsi bang 800 atum BJP along kachepokdun. Labangso BJP kangdang amei along sitame Lumbajong MAC Johnny Timung pensi mei chepahemphu pon aluhi aman pen MLA Niso Terangpi, Lunsing Teron, Habe Teron, EMs, MAC, Board Chairman lapen ke BJP aphan ning chethe arat atum chetongdun. Karbi Anglong chot kalisi Assam angkangpi along sitame BJP atum kangtangkring ajok pensi kedamtang MLA kilik ahut pen sitame ongdung ahut pensi BJP atum chephai pon-etlo. Lapen ke MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame Karbi Anglong aphan kachingthur asai mu keklem pon kemesen ajok pensi APHLC lapen kaprek kaprek aparty pen sitame bang 800 susi BJP along chepokdunlo pusi Hukum Sing Teron pen ningje pon. Theklonglo. Karbi Anglong adang lapu chot kali ilitum all Assam. Dei, non kedamtang ilitum 2026 MLA election aputhak ilitum thek ponlonglo. Pi apot ma pulotangte ilitum jati krehini atum sitame labangso Bharatiya Janata Party lake alanglitum isi ingtangkring aparty lapen pirthe ahin anat alanglitum kachingthur ahin amo ahin anat alanglitum Assam angkang chot lapu kali, prekjam prekjam state along sitame alanglitum isi prekjak alanglitum rat atum aphan kanghon kelang pon asorkar lapen kachingthur amo ahin anat alanglitum kaprek kaprek education amo ahin anat lapen health and education ahin anat kaprek kaprek si kechelang ahin anat dei ilitum aphan prekjam prekjam ilitum aphan medical health center ilitum aphan medical college pen danglok kaprek kaprek health specialist hospital pen danglok dei ilitum non dak Diphu along tame non recent tame ilitum kimbomlo lapen kekimtang abang ta ilitum dolo. Son thangthak si ilitum kadokave kachingthur asai amo ahin anat ilitum kedam kevang kacheleng tovar pen danglok dei ilitum aphan alanglitum keklem kedam pon mesen angthek lake ilitum aphan paklang ponlo. APHLC TDP atum kilik ahut lo tangte kachesorsar, kachebhong, kacheputhot aparty si nangchemandetlo. Bonta labangso kilik jutdet pen aphi lo tangte APHLC TDP klembangpo bangphi atum ta isibet kedo asonsi rat angno chepaklang pon, bonsitame labang ke ahok kali. Alanglitum athak abang ke rat angno kemesi chepaklang chot. Arlo arlo ke kachelang selet thektik. Lapuson aparty abang ke Karbi Anglong along kehaiji aphan ke thangdat ning chethe ave lapen kevang selang MLA kilik ahut ke lapu-an susi alanglitum nangrem selang pusi Hukum Sing Teron pen sitame APHLC atum aphan arbok pon. Etlo pulotangte rat aphan kachinek alanglitum hedi kaheno dak mane agency ke alanglitum helo. Khei aphan alanglitum aduk kepedoji aphan ke lake. Dei, alanglitum election jutdetlo pulotangte alanglitum ari che-ot si dei, ari chirungji lapu. Dei, seta latum election podokdoklo pulotangte mo ticket kachithi pen danglok. Dei, kaprek kaprek latum along dopikpo latum angbong. Komatsi nephrang nangpaphrang dana, nephan nangthek munak na, nephan nangri munak na pu alangtum angbong kaike seta akeng arkong ilitum le Karbi asar damthe le mane dei keng arkong chartheng pu he. Lahelo alangtum abang ke lasi arlo arlo pen alangtum akeng arkong lo si kechartheng. Pen alanglitum ke haivek nangji pu alanglitum aning arlo ke ave. Alanglitum ke election nanglele aphrang lo pulotangte alangtum rat aphan pa-confusion si alangtum angbong seta kachihuri kachoman alangtum angbong sitame ron thama kaike ta kachebhong alamthe ilitum thekdunlong. Dei, aphongtin election tame ilitum thekdunlong. Lapen rat atum sitame pamanghusi APHLC angbong kachebhong, APHLC angbong kachington, APHLC angbong social media along kachepost. Lake ilitum ke Karbi Anglong arat adang si lake ilitum thekdunlongveklo alam lo lake. Ta labangso amek lake me pon thekthedet si cancer asonsi keman si lake ingdangbomlo lake. Si patumi ason ason alangtum Central Executive Extended Meeting alangtum kedo pon. Adap alangtum baji sirkep pen ho ajo baji throk anta alangtum kachebohong kachington kachingchek alangtum jutjelang. Si West Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoilong longle alam ke aputhak ko-an aningkan pen anta suluk sudak atomon nangjapbomlo. Labangso longle alam ke suluk sudak atomon semi pini arni anta jutun-e nangpleng-un-elang. Meghalaya asor atum Karbi Anglong arlo nanglut choksi Karbi arong nangtengkhengsi batai batai suluk sudak atomon nangkejap lapen ke Karbi arat atum avi aphi kebun nang semi abatai dopik anlo. Labangso adui hoilong longle alam ke aputhak semi adui hoilong kedo Karbi arat mate Tapat havar arat atum pen semi adui hoilong li kacharekom lapen kachinghon ajok pensi Karlitang Oriel Timung semi apran damnanglo. Lapen achesongdet aphi semi pini arni anta adui hoilong li alam ke jutun-elang. Adui hoilong kedo havar arat atum ko-an un-e kesung keboi pen kachechak nang lap bonsemi lapunat Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum ta kehumri dam abang avedet abang ke isi ningduk mimi alam lo pusi rat asai klembangpu Samson Ingti pen ningjepon. Adui hoilong kedo Karbi arat atum labang ke alanglitum methang jongjong aphan le labangso longle keraikomdun kali. Adui hoilong li keraikom labang ke Karbi Anglong arat lapen ke Karbi anglong alongle aphansi alanglitum ke kerekom pidunlo. Lasi alanglitum along pen seme alanglitum detsi labangso kachesonglo pu ke alanglitum mathadun nangnelo. Alanglitum along abangke Karbi Anglong arat lapen ongdung Hemphang asong ta arjapdun thiplo. Alanglitum labangso kachesong aputhak ke masapso ta ningbi nangne, alanglitum along ke Karbi Anglong arat ta arjapdun thiplo. Lapen ke longle phelang lapen ke adui holong kacheraikom thek apot Semson Ingti ahin pen ta kechoro pajir ponlo. Lapen ke vangselang arni sitame lapusonsi ning bibe pin pensi arjap phlu pensi chesong pon bom nangpo. Laso along sitame Karbi Anglong arat atum ta kacherap chetudun petji aphansi rat asai klembangphu Semson Ingti pen choningri ponthu. Bang pule pu da sitame lo la ilitum West Karbi Anglong la Sapat along suluk sudak atum mon ke. Haladak ke iphong det kali, phongni det kali detlo. Pen monit tame penang an apran ta ingbolo. Hadak pen monit apran acham dam ingnanglo Karbi atum abang. Lasi council atum kedojoi, non nangli nangkarju alamthe, haladak suluk sudak nangli pen pilo kipudunpo pu abang ke. Neli ke jongjong, ili ke public amonit chot. Sitame keklem un ajakong haladak laso atapat along a-Karbi atum kai tame suluk sudak lapen alangtum kedo ahok ave, kecho ahok ave, kedo kethak choklem chodam alangtum hanti ave, do kedo kethak alangtum kaita ingthakso. Lasi ka non kacharibom BJP asorkar pen Team Karbi Anglong pu ang MP lapen MLA lapen CEM, EM kedo-an abitung atum aphansi neli labangso alam abang ke arjuthu ingtung lapu. Pi pon ma le pulo tangte non det kali haladak pachuning apor sitame labangso akhiti apor thang apor ta kali haladak adui ahoi alam. Adui ahoi alam lasi aningkanvang tame la khiti apor lo pulo tangte hala Meghalaya atum kedo achumang pen abangke haladak Karbi Anglong arlo alongle phelang alongsi sai nangkachotiki alangtum ningkan isek kechoji aphan hidi kome Karbi Anglong alongle phelang alongsi alanglitum ningkan isi apuru kechepangchoji aphan hala Karbi Anglong alongle along a Karbi Anglong a-district arlo nanglut choksi lake Meghalaya netum alongle pusi halatum ke methang puru aphan ta kechepangchoji aphan khiti apor lo pulo tangte bangke ada hidi kome nangkeklem. Viphik Karbi aphan arbu tekangpo, theng tekangpo, pathi tekang, chok tekangpo. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta lang tekang plot lapen Karbi Anglong a-DC lapen SP, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong SP atum aphan ta lang plot bang pherere pin pen khiti nangkeklempo, nangchepahaidet titi, nangdongthor ilitum Karbi Anglong akut arlo si nanglut thorsi ilitum rangting mitik, asang asok kechubuk si bang ha Meghalaya arlo kedo tapat akedai achumang atum ke amethang apok kechepangreng-i lapen alangtum puru aphan ta kechepangcho-i. Manghumeme. Lasi haladak ke Block 1, Block 2 ahut, Block 1, Block 2 alam ke ahut, suluk sudak ahut, ilitum kadokave ta chini Karbi Anglong solangdo atum ladak kethek kere lapen intellectual do-o ilitum Karbi Anglong atum. Halaso ahut Assam atum Block 1, Block 2 pidetlo, jordetlo pu abangke non la aphong aphong tapat along a-Karbi haladak non kedo hanti ave alanglitum non sitame alanglitum anpar ke kechithu chithaji angdeng ansi non ta suluk sudak nangdotanglo. BJP atum arni arni non meeting nangcheng tanglilo, muluk asuri suri kachetong, pi pulo hadak atapat along a-Karbi atum ke Karbi kalidet ma? Pi pulo tapat atum a-Karbi aphan ke pi pulo CEM ta hadak aning pathedam aning hanghedet ma? Pi pulo MP ta hadak dam ingtungtedet ma? MLA do-an atum ta pi pulo hadak akesung atum alam arjap ingtungtedet ma? Pi pulo Karbi Anglong BJP a-president ta pi pulo tapat a-Karbi atum along akesung, pi pulo lamthe sita chepaklangledet ke? Pini atumi le keklang chot kali tapat along. Pachuning ta kom ko-an lone monit apran kedamlo. Bapthili pen kache-ap, hele pen kache-ap, nopak pensi kethu, kethat, kedong kisi, imek angden. Halaso ahut ta Karbi atum si keremdun nang. Bang kheti nangklemlo ahut ta nangchepahai bor-idet, ha athe asang nangkerot ahut ta army police atum ako guard dun thulang, pachepondet. Lasi adui ahoi alam ke halaso ahut pensi chepangsamnon, nangpangsampi nangji pusi aphong aphong kachingvai dut council atum. Pi pulote non ta ako lapu lilo ke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Karbi atum aphan ke ingjinso memelo non. Lasi Hadak kedo Karbi atum aphan abang ta isi kipudun kangtung ba kethandun kangtung abang ke lahelo je, thekthedet sitame, West a-Karbi, East a-Karbi pu alam kali, lasi nelitum sitame labangso alam aphan chingvailo. Lasi haladak keduk kesung arat atum, nanglitum ning biri, nanglitum haladak pasan chomvong, nanglitum aphan pakelelong lapen nanglitum aphansi jangre jangreng ason chemathari, nelitum thekthedet sitame nelitum song keklem atum an tame labangso kachesik mek dolo, atumi lapen pini tame chesiklo. Lasi alanglitum nangkarju alam sitame labang ke nanglitum hadak kesung nanglitum det pu abang kali. Lake non neli nithom aphi lo tangte nelitum pu East a-Karbi, lapen West a-Karbi, Diphu along kedo a-Karbi, atok anu kedo an a-Karbi tame labangso alam abang ke non birta chepilo. Lasi labangso akachesong akar kepadora non ephong abang ke labangso adui ahoi along abang ke lamki lamphong abang ke jut nangji pu akachesong kachingvai along dolo. Lasi hadak kedo a-Karbi, haladak non tapat along kesungdet a-Karbi atum aphan lamthe isivet tame nelitum ahin pen lam ke, Karbi Anglong arat aphan kepachini abang ke ilitum do-an a-Karbi thura, haladak kedo a-Karbi atum aphan ta cherap nangji, lake East a-Karbi alam kali, West Karbi alam kali, ilitum khei Karbi pu aphan. Non ove kimi atum toklang kacharlibom atum aphan aning kepathedun lapen aning keparongdun pen kangtui angdeng lapen susi kacharlidun thekji aphan akenangsot do pu ove kimi club atum pen seme bor-iponsi Phonglokpet ahavar angkang along pen ingdeng kep ingdeng krehini asalang ke-undun pangrumpet pen bang 118 atum aphan karcho amei pamanpon. Laso amei along seme ove kimi club ameiphu Bidya Sing Hanse pensi mei chephemphupon lapen konchunbang Dayaram Tokbi pensi alohi atum aphan pachiniponthu. Alohi aman pen Diphu Government College Assistant Professor Ranjit Hanse, Dayaram Hanse Memorial English High School Headmaster Sanjoy Phangcho, SGB Kasan Kro, lapen Phonglokpet ahavar angkang along pen kethe keding atum ta chetongdun. Ingdeng kep lapen ingdeng krehini asalang undet pen kangtui angdeng kopi koson pensi kacharlipon nangjima pusi labangso karcho amei along seme chethan chemum pensi mesen pen pachunpon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Club pen patirpiponsi higher secondary lapen ke matric ke-undun akorte atum aphan karcho labangso ajai mek kedengpon ke neli pen setame ove kimi club atum aphan chorupiklo. Anpar setame labangso akarchopon along nangchetongdun mate ke-undun osomar aphai ke 118 an neli tame ladaksi mang kethek adim lo. Nelitum ke pass ahut ke area isi pensi banghini bangkethom seta pini 2026 aningkan labangso akarcho along abangke neliphan ta isi thedung akam manghu asonsi planglo, 118 jon. Laso angbong pen first division kelong atum sitame dopik lapen ke lason thakthak star mark akelong atum tame do. Lasi lake isi nangkechelar angthek lapen asarpi sabura atum sitame lo charli nangji pu alam abangke matha ponsi osomar atum aphan tame lo kacharli nathu ardi piponlo pu labangso angthek lo. Aru niphai 20 arni lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Hidipi pen Hanjanglangso kacheleng Boitumung arong angden along Vajru aklam along tarpang thek ketar adim along sitame Borjan Jutang Asong atum pen Zonal Karbi Youth Festival katalon kethirthip adim along sitame EM mate MLA Surjya Rongphar kachechak ateng pensi JCB pen kepangthai asai kedengpon. Labangso along sitame kelangdun charipon Borjan KCS Zone amaiphu Jonasing Teron, konchunbang Jonasing Tokbi, Sonaram Singnar lapen ke kacherapdun kethedung Komol Sing Terang lapen ke Jutang aklam along klem rapet lapen ke rong asar SGB lapen kethe keding atum pen chenglok kepangthai mate kepaklam pangchengpon along pen sitame pangchengpon along lapen ke Borjan arat ajutang kachinghon abangphu atum an sitame MLA Surjya Rongphar lapen ke kacherapdun do-an atum aphan sitame kachoro pajirpon. Borjan pen Sarpinpur Riso, Karbi Longri Abirta. Ram Ronghang si ilitum aphan signature nangpidunlo. Laso among pen ako land department atum lo EM dolo, Amarsing Tisso nangpilo. Laso Amarsing Tisso nangpi pen ilitum EM alangli chepaduk si nelitum aphan laso alongle premium kajomaji aphan tame alangli si la VDC chairman atum pen pari deng pangtang kosi chepapu bati nelitum aphan laso premium atangka pen nelitum nangpidun. Lasi laso abang non nelitum an abangke forest akehai atum aphan nelitum NOC nangji, nelitum dak range pen chenglok. Division an sita nelitum kadokave ta nelitum alo kedap nelitum la sub git atum aphan nelitum alo pamit-lo. Lasi pini alangtum ta to ateng an pu abangke dak range in-charge baideo, BP akehai pi sitame alangliphan nelitum information pilo. Chok tu nangtum keklem kedam ateng lo tangte nangtum klem pon pusi nelitum bangso aram kepatong abangke kecheng ponlo. Lasi pining aningkan thot abangke nelitum ke nahok tame laso asek nangkelelo pulote dak thengtu thenglongle do sitame nelitum abangke rat het ke jitu si pining abangke kevangji zonal official abang dak ke kelun akam abang cheng pon pusi jitu. Ado kita kedon ta pek nelitum adak ponlo. Nanglitum amen ke-ir. Nijang Karbi Anglong Hamren MAC constituency keparlo pon Chitunglangso pen 3 kilometer 2 susi chet havar along Eklavya Model Residential School ahem kekim rangpon bomlo. Labangso school ahem kekim kerang pon labang ke MSIS Trading CU Clean Telecommunications India Limited, Govt of India Enterprise pensi kim rang ponlo. Labangso school ahem kekim kerang ponji aphan semi tangka kuti phlikep ra lakh phokep ra phli susi set atangka pensi panong ponlo. Lapen labangso school ahem semi kekim kerang pon chiklo jon 24 an patang pondetji aphan ta arni hok pon tanglo. Labangso school ahem jasemet pet labang ke inglong aso akhei mate ST atum pensi panong ponlo. Labangso school ahem along kacharli atum klimsomar atum aphan semi akejoi pensi school fees, kecho kejun, keso ke-in-e anta lang ponji pu ta pachini pon. Chinthong pen Longkre Ingti, Karbi Longri Abirta. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Tika ahavar along retired IAS J I Kathar akorte Harbamon Ingti Kathar asopo Angpong Ingti Kathar semi BJP party pen Rongkhang MAC constituency angkang along pen semi non kevangji MAC kilik along BJP party pen karjap dunji aphan chesik chedang pon bomlo. Angpong Ingti Kathar labang ke abarim BJP along klembangphu lo. Kaike semi labangso havar arat atum kesung keboi along semi karjap dun khlip pen, kaike semi labangso havar arat atum kesung keboi along semi karjap dun thip pen kerap kepajir dunver abangphu lo. Lasi BJP party pen Rongkhang MAC apharman ticket jongsi pilo putangte kevangji MAC kilik ahut abang ke karjap dunvekji aphansi chesik chedang pon bomlo pusi Angpong Ingti Kathar semi pachini pon. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.